Inuugujoq, sapaatip akunnerani naalakkersuinikkut pisoqarfioqisumi nutaarsiassaatitta ilaannik takutitsilerpugut, isiginnaarluarisi. Qinersinerup suaarutigineqannginnerani pisunit aallarniuteqassaagut. Naalakkersuisut sisamat naalakkersuisoqataasullu Atassutikkut pingasunngormat oktoberip aallaqqaataani tunuarnerat saqqummiunneqarmalli partiit kangiani uiverneq aallartippoq. Naalakkersuisut qulingiluaasut tallimaannanngorput, nunallu siuttoriallagaa partiit kangiani partiinut allanut kasuttoqattaarpoq. Aallaqqaataaninngaanniilli ilisimasaqarfigilerlugu paasigakku oqariartuutigisimavara. Immikkut ittumik qanoq oqartitsineq Partii Naleqqap allaffiisa ilaanniit isiginnaarpaat. Pisorlu asuliinnaanngilaq. Tusagassiortunut katersortitsisoqaruttulersoq Naalakkersuisut siulittaasorigallagaat Inatsisartut siulittaasoqarfiannut ingerlaalereerpoq. Inatsisartut aalajangissavata. Inatsisartut siulittaasuat aamma tuaviorpoq. Oqaatigisinnaagit massakkut. Ataatsimiinneq aallartereersoq tupaallannartumik nuisoqarpoq. Uatsila oqaaseqassanngikkallarpunga. Oqaaseqassaqqaarpunga uatsila. Tassa taamaappoq politikkimi inuulluni taama ippoq. Naalakkersuisut siulittaasuattut sulinngiffeqartoq aamma ataatsimeeqataaniarpoq. Ataatsimiinnerilli aallartereersimammata siulittaasoqarfimmut isernaviileraluarpoq. Piaartumik ataatsimiinnerit taakkua kisimiinngillat. Partiit kangianni aamma ataatsimiinnerit aallarteruttorput. Naalakkersuisuniit Atassummiillu tunuartut tusagassiortunik katersortitsineranni ilaat oqilisimaarput. Toqqissiallappunga, allaffinnut nukarama, nuliara, oqaluukkakku ataatagalu aamma oqaluukkakkit, noqissinnaanngisannik, qiavunga tassa aalajangereernikuugama Inatsisartuni ilaasortaajunnaassallunga. Piaartumik ataatsimiinneq naammassivoq. Massakkut naluarput susoqassanersoq ingerlarujoorpugut. Naalakkersuisullu siulittaasorigallagaat naalakkersuisuutitaqarnertik annaanniarlugu partiinut allanut kasuttoqattaarluni suleqatissarsioraluarpoq. Tamannali iluatsippallaarpasinngilaq. Naalakkersuisooqataasinnaanermik aperineqarpugut aammalu naalakkersuisoqarfiit kikkunnit ingerlanneqarnissaannut aamma apeqqummik pissarsigaluarpugut. Kisianni taamaaliorsinnaanngilagut, inatsisit unioqqutinneqarsimatillugit. Partiit Siumut allaassigalugit piaartumik ataatsimiittaqattaarpoq. Ataatsimiinnernili pisut isertuussaalluinnarallarput. Tusagassiortut tusaasaqannginnissaat anguniarlugu radio appisimaartinneqarpoq. Ullup qeqqata misseriinnarpaa ullaariarlu pisoqarfiusoq aatsaat aallartilaaginnarpoq. Tamatuma misserpiaani ullup qanoq inerneqarsinnaanera kikkut tamarmik ilisimanngikkallarpaat. Ualerlu taanna qinersinissaq Naalakkersuisut siulittaasorigallagaannit Kim Kielsenimit suaarutigineqarpoq. Politikkikkut assoralisimaarsuarneqareersorlu Aleqa Hammond Siumumi siulittaasutut tunuarpoq. Aleqa Hammondili politikkimit tunuarniavinniarani aalajangiusimavoq. Aleqa Hammond, tassa ullumikkut Siumumi siulittaasutut tunuarlutit, tunuarniuteqarlutit nalunaarutigivit. Sooruna? Tassa isumaqarama Kukkunersiuinermi ataatsimiititaliap suliassaata naammassinissaata tungaanut utaqqisinnaanngitsutullusooq eqqartuussineq angisoorujussuaq inuiaqatigiinnut atuuttoq uanga partiinut annertunerusumik taamani siuttuutillunga tutsikkusunngilara. Akisussaaffik tamakkiisoq tigummiarpara. Aamma ilerasuuteqanngilanga kukkunersiuinermi ataatsimiititaliap naammassinissaanut eqqortussat saqqummiunneqassammat. Isumaqarpungalu aamma eqqissisimasumik sulititsisinnaanngippat. Iluaqutaasinnaappat siulittaasutut tunuartariaqarnera taanna pissaaq. Uanga pingaarnerunnginnama suliassavut inuiaqatigiinnut oqimaattut suliassavut sulisariaqakkagut pingaarnerummata. Tassa Kim Kielsenip qinersitsinissaq nalunaarutigalugu qanittunnguakkut aamma oqaatigivaa. Uani qinersisoqaqqilerpat, qinigassanngorteqqissavat? Isumaqarpunga pingaaruteqartoq uanga kisima tamanna aalajangissanngikkikka. Soorunami qinersisartunik qanoq qisuariartoqarnersoq uanga soorunami naalaarusuppara. Aamma isumaqarpunga piffissaq kingullermi pineqarnermi inuiaqatigiit aqunneranni akuerineqanngisaannarli inuit suliamut tunngasoqanngitsut eqqartuutissallugit pissusilersorluta taama ittoq politikkikkut akuersaarneqarsinnaanngitsoq suleqataaffigisariaqarparput. Siumullu tamanna pingaartippaa, Siumup aalajangissavaa pingaarneq qanorlu isikkoqartut sassartinneqassasut. Uanga Siumup anguniagaanut apeqqusiinngilluinnarlunga assoroorsimaqaanga aamma taakkua isumaqarpunga nukissaqarluarfigisuaannarpara suliara aamma tunniusimallunga sulisarpunga tikitassara tikillugu. Tassa ullaap tungaa imaluunniit ullut kingulliit piisut takugutsigit Siumumi pisoqaannavippoq taavalu aamma naalakkersuisooqataat Siumumiit tunuarput. Siumut avissaartuussimasutut isikkoqarpoq. Taanna qanoq illit igaajuk? Ila naalakkersuisooqatigiinni aammalu partiit illuatungiliuttut arlaannaataluunniit kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap inernera takorusunngilaat. Allaanngilaq ersissutigigaat takussallugu. Uanga isumaqarpunga Siumup nukittunermini takutikkaa kisiartaalluni sorsuutigivaa kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaq naammassisariaqartoq, aamma piffissaqartinneqartariaqartoq. Isumaqarpunga taanna inuit eqqarsaatigissagaat. Taamannak politikki Siumup inissinnera pillugu massakkut tunuarputit. Siusinnerusukkut tunuarsimannginnavit peqqissimasutiginngilaq? Siumukkormiut tunniutiinnajusuunngillat. Aamma Siumukkormiut akisussaaffinnut qimarratiginninneq ajorput. Qujanaq. Illillu. Aleqa Hammondip Siumup siulittaasuatut tunuarneratigut Jørgen Wæver Johansen oktoberip 18-ianni Siumut immikkut ittumik ataatsimeersuarnissaata tungaanut siulittaasuugallassaaq. Ataatsimeersuarnissaq ullulerneqarpoq. Immikkut ittumik ataatsimeersuarneq qaammatip matuma ingerlanerani tassa 18-ianni Nuummi ingerlanneqartussanngorlugu aalajangiiffigaarput. Siumup siulersuisuuneri ataatsimiikkamik oqaluuserisassaaleqisimanngillat. Tassa oqaluuseraarput Siumut qineqqusaarusuttoq nalornissuteqarnani aamma siuttoqarnermigut tamakkiisumik tunuliaqutserneqarsimasumik siuttoqarluni qineqqusaarnissaminut piareersarusuttoq. Qinersinissarli siulittaasussarsiornissamik pingaaruteqarnerusoq siulittaasuugallartoq isumaqarpoq. Tamarmik soorunami pingaaruteqarpoq kisianni apeqquserneqarsinnaanngitsumik soorunami qinersinissarput taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, nunatsinni ukiuni tulliuttuni kikkut siuttoralugit ingerlatsinissarput tassani innuttaasugut tamatta aalajangeeqataaffigissavarput. Siumulli siulittaasussarsiulerpat siulittaasutut qinigassanngortinnissaminut suli aalajangersimanngilaq. Siumumi uagut siulittaasortaassaagut kateriffiusinnaasumik, katersuutitsisinnaasumik aammalu allanik suleqateqarusussuseqartumik. Illimmi qaqugu aalajangissavit siulittaasutut sassassanerlutit imaluunniit siulittaasutut sassassanngiinnerlutit? Tassa ulluni qaninnerni soorunami taamaaliornissara naatsorsuutigaara. Qaqugu? Taanna oqaatigereersinnaanngilara. Naalakkersuinikkut Uivernerup aallaavianut saassaagut. Aleqa Hammond, malitarisassat unioqqutillugit nunatta karsiata aningaasaataanik atornerluinermi kingorna akileeqqussissutit tallimassaat pereerlugit aatsaat akiligassani tamaasa akilerpai. Pappiaqqani kukkunersiuisartut Deloittekkut Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititalianut tunniussaani KNR-illu pissarsiarisimasaani tamanna atuarneqarsinnaavoq. Ilaquttat angalaqatiginerannut billetsit. Hotel Arctic. Hotelimiinnerit, neriniartarfimmiinnerit, minibarimillu atuinerit, landskarsip aningaasaatai atornerlullugit akilerneqartarsimaneri ukunani pappilissani takuneqarsinnaapput. Naalagaaffiup akuerisaanik kukkunersiuisoqatigiit Deloittekkut pappilissat nammineq pigisassatut isertuulluinnagassatullu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami ilaasortanut pappilianngorlugit septembarimi tunniuppaat. Pappilissallu tusarfiit tutsuiginartunit aaqqissuisoqarfiup pissarsiarai. Taanna suliaq aallartikkakkuli takusinnaavara, qanoq annertutigisumik aalassattoqassasoq pappilia sitsip qulaaluaanili taanna takugakku ilisimasimavara qanoq qisuariarnerit ikkumaartut kisiat uippallernaveersaarpunga. Naalakkersuisut siulittaasuata malittarisassat unioqqutillugit 106.363 koruuninik Nunatta Landskarsianut akiligassarisimasani aatsaat akileeqqusissutit tallimaasut pereerlugit septembarip arfineq-pingajuani tamakkiisumik akilersimagaa pappilissani ukunani atuarneqarsinnaavoq. Ja, en kvittering og den slags. Naalakkersuisut siulittaasuanut akileeqqusissut siulleq siorna juunip 26-ani nassiunneqarsimavoq. Tullia septembarip 24-ani juullilillartorlu decembarip 23-ani akileeqqusissut aamma nassiunneqarluni. Sulilu ukioq manna Nunatta Karsianut akiligassaqarmat akileeqqusissummik februarip 21-ani nassiussiffigineqarpoq. Naggataagullu aammaloorlugu akileeqqusissut aasaq manna nassiunneqarpoq. Suliaq ilungersunartutut isigalugu ataatsimiititaliami suliarisimavarput Inatsisartunut ilaasortanut ilisimatitsissuteqassalluta nunatta aningaasatai taamatut atorneqannginnissaat siunertaralugu aamma killiliisimalluta. Assersuutigalugu siorna maajip 28-ani ilaqutariinnut billetsit katillugit 85.488 koruunit akiliutigineqarsimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Uagut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami suliassaq taanna ilisimaleratsigu pinartutut suliarisimavarput. Ukioq mannali aamma Naalakkersuisut siulittaasuata ilaqutaasa angalanerat ilanngullugit Landskarsimiit malittarisassat unioqqutillugit akilerneqartut uani atuarneqarsinnaavoq. Ilaatigut februarip 19-ianni ilaqutariinnut billetsit 26.217 koruunit Landskarsimiit akilerneqarmata. Nammineq aningaasaatit tamatuma atorneqartussaapput, uani namminersorlutik oqartussat aningaasaataat atorneqarnatik. Nunatta naalakkersuinikkut siuttorisimasaa Aleqa Hammond aningaasaqarnerminik aqutsinerlunnermik siullermeerluni takutitsinngilaq. Taannami 1996-imi aningaasanik atornerluisutut eqqartuunneqarluni akiligassineqarnikuuvoq. Aleqa Hammondip marsimi aprilimilu 1995 Dankortini imaqanngitsoq atorsinnaanngitsorlu Hotel Qaqortumi arfineq-marloriarluni fluesmækkinik pisagaanni atorlugu 5.100 koruunit nalinganut akiliutigaa. Tamannalu 3.000 koruuninik pineqartumut akiligassiissutigineqarpoq. Pisoq ukioq kingulleq danskit aviisianit Berlingskemik qulaajarneqarpoq. Taamaasinerani Aleqa Hammond ukiup affaa naalakkersuisunut siuttooreerpoq. Pisoq alla maajimi 2008-mi pivoq. Taamani Aleqa Hammond aningaasaqarnermut naalakkersuisuuvoq. Inatsisartunilu naggataarnersiortoqareersoq aalakoorluni sivikitsumik taxareerluni niuvoq. Akiliumananilu taxartitsisup politiinut tunniuppaa, pisorli eqqartuussivimmut angutinngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuata atornerluisimaneranut sakkortoqisumik akerliussutsimik takutitsisut Naalakkersuisunut tupaallatitsipput. Inatsisartumi ukiakkut ataatsimiinnissartik aallarnerlugu marlunngormat Annassisitut Oqaluffiani naalagiarmata oqaluffiup silatinnguani nipilioqalutik akerliussutsimik takutitsipput. Ukiaanerani ataatsimiinneq aallarnerlugu pisarnertut Inatsisartut Naalakkersuisullu Hans Egedep illuaniit Annaasisitta Oqaluffiannut eqqissisimasumik ingerlaaqatigiipput. Oqaluffimmullu iseriitsiaannartut inuit 500 sinneqartut akerliussutsimik takutitsisut oqaluffiup tungaanukarlutik allagartarsualisaarlutik nueriasaarput. Qatsussigama taamatut aningaasanik atornerluinikkut tusakatakkakkit aamma ataasialinngilanga siuliini aamma tusartarama naammagilerpara, naammagiullugu naammagilerpara. Inersimasut utoqqaat allaallumi meeqqat akerliussutsimik takutitseqataapput. Politikkikkut eqqissivilliornerit innuttaasut naammagilluinnalerpaat. Pissutsit atorneqartut kusaginnginnakkit akerliussutsimik takutitseqataavunga. Soorlu inatsisit unioqqutillugit nunatta aningaasai taanik atornerluineq peqqutigalugu ilaavunga. Nalunaaquttap akunnera ataatsimissaa qaangiummat politikerit anillakkamik takuneqarsinnaasumik tupaqqapput. Piumasarisariaqaratsigu tamatta sullinneqassasugut politikerininngaanniit ukua illersortut kisiisa sullinniarsarinagit ataatsimut inuiaqatigiit sullinneqartariaqaratta imminuinnarlu sullikkamik ajorami. Akerliussutsimik takutitsineq ima sakkortutigaaq allaat politiit sillimasariaqarlutik. Akerliussutsimik takutitsinissamut aaqqissueqataasoq najuttorpassuarnut oqalugiarpoq. Tassa neriuutigaarput nutaamik qinersisoqassasoq, aleqalu tunuassasoq. Taamatut qisuariartoqanngippa, taava qanoq iliussavisi? Tassa allatut ajornassaaq taava akerliussutsimik takutitseqqittariaqassaagut. Inuit Ataqatigiit, Demokraatit kiisalu Atassutip siulittaasui oqalugiarput. Aleqa Hammondip sulinngiffeqarallarnissaminut qinnuteqarnera innuttaasut naammaginngilaat. Naamik, naammanngilluinnarpoq orlovinnera. Sooruna? Allatulli tunuartariaqarpoq. Ila uagut innuttaasut puigornaviannginnarput orloveraluarpalluunniit. Arlaatigut toqqissinavianngilagut innuttaasut. Ilisimasatsitullumi pisut qinersinissamik suaarutigineqarnermik kinguneqarput. Pingasunngormallu unnukkut Inatsisartut immikkut ittumik ataatsimiinneranni kiinnat allarluinnaapput. Qinersinissap taasissutigineqarnerani isumaqatigiiffioqisumik pisut takusaqarfigilaariartigit. Unnukkut nalunaaqutaq qulingiluat qaangilaarpaa. Immikkut ataatsimiinnissaq minutsit arfineq-marluk matuma siorna aallartinneqartussaagaluartoq suli aallartinngilaq. Inatsisartunullu ilaasortat ullumiummat ilungersuusimasut kiinnaat qasukkarsimaqaat. Ullumiummammi pisut imaannaanngitsut ilaasa takussutissartaasa ukua uppernarsiinnarpaat. Oqaaseqarfigerusunngilara. Pingaarmiuteqartut nalunaarutipput ataqqeqquarput. Qujanaq. Ilungersunartorsiorsimasullu tassa Naalakkersuisuniit tunuartut Inatsisartuniit sulinngiffeqarnertik unitsissimallugu Inatsisartut akornannut inississimalerput. Kiisamilu ataatsimiinneq Inatsisartut siulittaasuata ammaanneqaa. Ullormut oqaluuserisassat, unnummut oqaluuserisassat taama taasinnaavugut unnummut massakkut. Unnummut ataatsimiinnissaq piaartumik suliarineqarsimammat atorfilittat aamma suli ulappupput. Siullermik aappaagumut aningaasanut inatsisaagallartussaq aningaasaqarnermut naalakkersuisumiit saqqummiunneqartoq taasissutigineqaqqaarallarpoq. Inatsisartullu oqallissimaqisut oqaasissaqarpallaanngimmata ingerlaannaq akuersissutigineqarpoq. Unnummullu oqaluuserisassaq kingulleq tikinneqarpoq. Tassalu novembarip 28-ani qinersinissaq aamma isumaqatiginngissutaanani taasissutigineqartussanngorpoq. Kinguarsarneqalaarpulli. Teknikki akornuteqaleriasaarmat Inatsisartuni ilaasortat ullormi kingullermi suliffigisaminni qangatut taasitinneqarput. 29, taamaattoq taasinnaassutsimik. Qinersinissaq pisortatigoortumik akuerineqarmat ilaasortat imminnut qujaffigisaqattaallutik eqittaqattaarput. Piffissarli aggersoq qineqqusaarfiungaatsiartussaq tullinnguuppoq. Paasinarsiumaarporlu ukua eqitaartut oqallisingaatsialerunik aamma taama pissusilersorumaassanersut. Aleqa Hammondip siusinnerusukkulli Naalakkersuisut siulittaasuatut tunuarsimasuuppat qinersinissaq pinngitsoortinneqarsimasinnaassagaluartoq Sermitsiap aaqqissuisuinera Poul Graup naliliivoq. Naalakkersuisooqataajunnaarnermut allakkat pisortatigoortumik Atassutip Siumumut pingasunngormat ualikkut tunniuppaat. Allaffiup iluaniit Aleqa Hammond malinnaasoralugu. Atassut naalakkersuisooqataajunnaarpoq. Atassut nutaamik naalakkersuisuliorniarluni isumaqatiginninniartoqassappat peqataanianngilaq. Atassut qinersinissamut piumasaqarpoq. Aleqa Hammond Naalakkersuisut siulittaasuatut siusinnerusukkut tunuarsimasuuppat tamanna pinngitsoortinneqarsimasinnaagaluartoq Sermitsiap aaqqissuisuunera naliliivoq. Siumut kunne have reddet situationen, hvis Aleqa Hammond havde trukket sig. Siumup pisut pinngitsoortissimasinnaagaluarpaat Aleqa arfininngormat imaluunniit marlunngormat tunuarsimasuuppat. Pisut annaassimasinnaagaluarpaat piffissaanngitsukkullu qinersisoqarnissaa pinngitsoortillugu. Qinersinissap tungaanut siulittaasussap nutaap inissilluarnissaa sulissutigineqarsimasinnaagaluarluni. Aleqa Hammondili ippassaq tikillugu tunuarnianngimmat Siumup naalakkersuisuutitai sisamat ullaap tungaa tunuarniuteqarput. Atassutillu naalakkersuisooqataajunnaarniarnertik aamma suaarutigaat. Kim Kielsen, massakkut susoqassava? Massakkut naluarput susoqassasoq ingerlarujoorpoq. Aleqa, susoqalersoruna? Inatsisartunulli qinersititsinissaq pinaveersaartinniarlugu Siumumiit ulapikkaluarput. Allaat Inuit Ataqatigiit naalakkersuisunngortitsisinnaasut neqeroorfigigaluarlugit. De prøvede jo at få Atassut tilbage på banen. Det lykkedes ikke. Atassutikkut suleqatigeqqilernissaat sulissutigisimagaluarpaat tamanna iluatsinngilaq. Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Partii Inuit, Partii Naleraq nisseriaraluarpaat tamannali iluatsinngilaq. Suleqatigineqarumanngillat kisimiilluinnarlutillu inissisimalerput. Hans Enoksen, suleqatigiumaneqassagivit, qanoq oqassavit? Tassa uanga eqqunngitsuliortunut tapersersuinianngilanga, tasseersaasumik taanna oqaatigissavara. Inatsisartullumi marlunngormat ataatsimiinneranni oqallinneq Facebookikkut oqallinnerit akerliussutsimillu takutitsisoqarnera ilaatigut Inatsisartunut qinersisoqarnissaanut aqqutissiuussisimasut Poul Krarup naliliivoq. Ikinnerussuteqaramillu Siumukkut qinersisoqarnissaa avaqqussinnaajunnaarsimavaat. De står over for en meget vanskelig valgkamp. Qinersinissami uani artorsassaqaat, Siumumi siulittaasussarsiortoqartussaavoq, siulittaasunngortussallu qinersisartut tatiginneqqilernissaat sulissutigisariaqassallugu. Inatsisartut naalakkersuinikkullu aqutsinerup inuiaqatigiinnit isiginerlunneqarnera aaqqiiviginiarneqartariaqassasoq Poul Krarup naliliivoq. Det, politikerne står over for i det her valg, det er jo, Politikerit uani qinersinermi uppernassuseq politikkikkullu aqutsinermut tatiginninneq utertinniartariaqassavaat. Tatiginninnermi politikkikkut uivertoqarnerani annertuumik innarlerneqarsimasoq aaqqinniartariaqassavaat. Aasiveqarneq ileqqutoqqanut atuagalluartuuvoq. Maannalu meeqqanut atuagaq Aqipi Aasivimmiittoq saqqummersinneqaqqammerpoq. Atuagaq assiliartarissaaqisoq atuakkiortua peqatigalugu quppeqarparput. Meeqqat pinnguartut nunaqqatigiit killutigut igasut Aasivimmi tivasoqartoq Aqipip alapernaaffigigai atuakkami uani sammineqarput. Oldefar, han fortæller en fangsthistorie, den kan jeg rigtig godt lide. Aqipi, han bliver jo kaldt til sommerfesten, fordi hans åndemaner har et problem. Han er ved at tabe Aqipi Aasivimmut qaaqqusaavoq, tassami angakkoq ajornartorsiormat, tassa erinarsornermik unamminermi ajorsalerami, Aqipilu tikippoq angakkoq ikioriartorlugu. Vi hører lidt om, hvad Aqipi laver, når han ikke er i menneskeverdenen, men han er i åndeverdenen. Kalaallit Nunaanni Aasivimmiinnermi pisartut Atuakkiortumit Eqqumiitsuliortumiillu Naja Rosing Asvimit atuakkerineqarpoq, atuakkamilu titartaassuullunilu assiliartalersuisuuvoq. Kalaallit piniartut qanga kulturiat ullutsinni meeqqanut uumaarissumik oqaluttuarineqarpoq. Aqipilu Aasivimmiittoq atuaraanni. De ser både noget om, Siuaasat suut nerisarneraat, tivasoqartarnera, erinarsornermik unammisoqartarnera pisartullu allat nuannersut pillugit meeqqat atuartut ilikkagaqarsinnaapput. Atuakkiornerminnilu inuusat. Græsdukke. Så kunne man sætte øjne i. Ukua atuakkami titartakkamiittut aamma nammineq sanaarai. Tassalu sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiaasimasut ilaat, qujanaq isiginnaaratsigut, ajunnginniarisilu.